Un felis tardi mi ke extende na nos amigunan ku ta mira nos via Facebook, rednan sosial, un felis sabat. Fundashon Fe di Hesus, boso sirbidor Robert Hans, un bia mas, ke tu bai djasabra seis pa shete tin e mensahenan, e amonestashonnan, e spiertamentunan pa bos ta abosnan ku ta mira i skucha sabi unda bosan ta pará i ke skoho bosan tin ku hasi. Awe ta e promé sabat di sèptèmber 2025. Abo ku ta skucha i mira, no ta mira kon rápido e dianan ta bai? Siman pasá nos tabata na e último sabat. Awe ta e promé sabat di sèptèmber i Dios a duna un mensahe, el a duna un profesia ku ta kumpliendo. Lo mi hasi dianan kòrtiku pa motibu dje skohínan. Mi ke pa abo ta skohí tambe. Awe ora Dios presentá su tema pa spièrtá bo, mi ke pa abo tambe bira parti dje skohínan, pasobra Dios di, Pa motibu dje skohínan lo mi hasi dianan kòrtiku. Anto e dianan a bira kòrtiku. Sèptèmber, falta òktober, novèmber, desèmber, tres luna mas falta pa e aña yega. Ayera tabata yanüari, abo ta skucha i mira, tur hende sabi ku e tempu ta bula, pero nos no ta papia mas. Nos ta bai yama na e Maestro, ku ta e poder di e Spiritu Santu, kual ta bai guia nos den bèrdat. Nos ta bai resa. Kaminda bo ta, ba bo kab'é reverentemente pa e Spiritu Santu por tuma posishon i aktua konforme boluntat di Señor. Nos ta resa. Bondadoso Hesus, awe tardi un bia mas ku tur di nos kurason nos ta yama bo danki ku nos ta entre e bibunan. Danki Señor pa rosea di bida ku ke tu bai nos di Fundashon E Fe di Hesus ta keda spierta nos amigunan ku ta skucha i mira via retnan sosial, Facebook, tur e medionan pa por drenta te nan kas. Nan por bin seka nos Señor pero nos si ta bai seka nan atraves di e medionan sosial ku Facebook nan aki. Asina ki por spierta nan Señor pa nan por sabi pa revela na nan e bèrdat presente. Pasobra tin un bèrdat presente ta tumando lugá, pero nos di fundashon ku ta kapasitá dor di bo Spiritu Santu ta revelá e bèrdatnan aki. Nos ta perseverá ketu bai den orashon, perseverá ketu bai den trese e evangelio eterno pa predik'é na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, Señor, pa asina hende por komprondé ku tin un fièrnu pa evitá i gana un shelu. Bendishoná e instrument ku bo a skohe durante sekondo, minüt, ora, dia i e siman di shete dia. El a yega ku ta awe ku ta bai revelá na nos ki mensahe bo a dun'é i ki spièrtamentu pa e por spièrta, amonestá i revelá den e nòmber di Hesus. Bosan ku ta skucha i mira, sabi ku bosan mester kue un pèn, un blachi pa anotá tur e kapítulo ku e versíkulonan masha masha importante. Ora bo ta papia dilanti pa bo skibi loke e ta papia pa bo por sekundá loke el a bisa bo. Inti awaki bosan por yama bosan amigunan pa bosan por share, share e programa aki. E programa aki ta hopi importante. Segun nos a yega fin e ta bira mas importante pa abo kumi su salbashon. Nos no ta papia mas, awor nos tin presentá e instrument ku Dios a prepará durante e dianan, kual ta nos ruman Ervin Ventura, kual ta bai trese e mensahe ku Dios a dun'é awe mei, awe tardi. Ervin? Tur kos ta bon pa kla pa bo, Ervin. Amen, brother. Dios bendiciona bo. Mi rumannan un felis tardi un bia mas. Danki un bia mas na Robert pa e invitashon. Danki na Dios na prome luga, pero danki pa e invitashon di por ta akinan i por kompartí e palabra ku mi rumannan. Awe tardi nos ta bai trata un tema sumamente interesante, kual ta hiba di título Kuidou ku angelnan malbado, desviashonnan den e último dianan. Mi rumannan, dikon e tema aki? Wak, e tema aki ku ta trata di Diabel i su angelnan malu, masha poko ta wòrdu presentá. Tin hende tin miedu di skuch'é, Tin hende tin miedu di predik'é pasobra segun nan ku nan ta spanta hende. Pero mi rumannan, permití mi bisa bo ke ta pará skirbí den Beibel. I tur loke ta pará skirbí den Beibel, nos tin ku prediká. I Satanas ta kontentu ora nos no ta prediká over di dje, papia over di dje òf mustra e hendenan manera nos ta bisa e palabra, nos ta kit'é sunu. E no ta gusta koe. Anto ora hende no ta hasi esaki, e ta keda kontentu. Anto di e forma ei e por keda gaña hasi su maldatnan sin hende ta konsiente mes ta ku kiko nan ta bezig kuné. Mi rumannan, si bo mira kon e angelnan aki ta operá den último tempunan aki ta un forma spantoso. Eventos de los últimos días, mi ta rekomendá bo pa bo bai lesa e buki aki. Ta bisa bo ku den último dianan, wak hopi bia ora aña kaba, nos ta selebrá, nos ta disfrutá, pero nos no ta para ketu i ta konsiente ku kada un aña ku bai ta mas serka di e binida di Hesus nos ta. Anto, Beibel ta bisa bo nos ta bai wak un beki, Satanas sa ku su dianan ta serka. Ta p'esei e ta bezig ta sakudiendo e mundu den tur forma atraves di guera, violensia, desasternan natural. Anto e ta trese esaki komo si fuera ta Dios ta outor di e konan. Pero nos ta bai wak awe atraves di e Beibel, ta p'esei mi ta stima e Beibel. Pasobra e Beibel ta e bèrdat. Atraves di e Beibel nos por sa di su trampanan. E Palabra di Dios ta bay mustra nos awe con e enemigo aki ta opera. Pero prome cu nos bay den e Palabra, laga nos baha nos cabes pa un palabra di oracion. Tata Santo, Tata di amor, nos ta gradici bo y nos ta yama bo danki un bia mas pa e oportunidad unico aki di descifra e trampanan di Satanas. Señor Dios, na prome lugar nos ta pidi bo ke tu bay e proteccion den nos bida kontra e angelnan malbado aki. Señor, mi ta pidi Bo pa Bo ta ku mi awor aki ku mi ta bai trese e tema aki, i ku Bo Spiritu Santu por usa mi manera semper pa mi papia e palabranan ku ta bini di shelu i no mi mes palabranan, i ku e palabranan aki por tin afekto den kurason di kada un ku ta skucha awe tardi. Ta mi orashon den nòmber di Hesus. Anto de paso ta bon pa nos komprondé ku eventos de los últimos dias ta bisa bo ku den último dianan bo ta beña angelnan malbado ta kana riba tera. Spantoso, pero un bèrdat. Mi ke nos bai un ratu den Revelashon kapítulo 12 pa nos bai kana e hornada spiritual aki awe tardi. Revelashon kapítulo 12. Versíkulonan shete te ku nuebe, nos ta bai analisá stap pa stap e trampanan di e enemigu aki. Revelashon kapítulo 12, versíkulo shete te ku nuebe ta bisa, I tabatin guera den shelu. Anto bo ta puntra bo mes, kon por ta posibel por tabata tin guera den shelu un lugá puru, un lugá santu, kaminda Dios ta biba, anto tòg tabata tin guera. Pero Beibel ta bisa nos ku tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. Ta bon pa nos komprondé ku Miguel ta e nòmber di bataya ku Hesus ta usa ora ku e ta bai guera. Ku otro palabra, mi ke bisa bo awe tardi ku Miguel ta Hesus mes. Hesus i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. Versíkulo ocho ta bisa nos, I nan no a prevalesé. I no tabatin lugá mas pa nan den shelu, i e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. Wak e Beibel ta bisa, e ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Esaki ta e teksto ku mi ke buta na e fundeshi komo di e tema djawe pa nos komprondé unda Satanas ta. Pasobra mi ta yam'el e siñansa diabóliko, tin un siñansa diabóliko ku ta siña ku Satanas ta den fièrnu. Mi rumannan, Beibel ta bisa nos ku Satanas ta riba tera. Nos ta bai wak un beki tambe. Kanando di aki i aya pa gaña i buska pa destruí hende. Anto versíkulo 12 ta bisa nos algu interesante. Versíkulo 12 ta bisa nos, Pa e motibu aki regosihá, o shelunan. I boso ku ta biba den nan, ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Nos a mira ei? Ke men di Satanas sa ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Ta p'esei manera mi a bisa hoy, ski ora ku aña kaba nos tin ku para ketu realisá ku ta mas furioso enemigu ta bira. Nos no ta mira ku violensia ta oumentando, nos no ta mira ku guera ta oumentando, desasternan natural ta oumentá, pasobra diabel sa ku a ked'é un poko tempu mas, e ta buska pa mata hende, asina ki laga nan for di e Reino selestial. I e ta buska tur manera pa gaña e kristiannan, gaña asta e skohínan, pa asina ki laga nan keda for di e Reino di Dios. E mende den e versíkulo aki nos ta mira, mi rumannan stimá, ku Satanas no ta den fièrnu manera hopi hende ta siña. Anto e ta gusta e koi, ah, òf nan ta pint'é ku rabu, ku kachu, masha mahoso mes, pero nos ta bai wak kiko e palabra ta bisa kon e angel aki ta. Mi ke pa nos ban ku mi un ratu den Génesis, Génesis kapítulo dos, mi ta pidi e ruman ke por lesa e tekst aki pa mi, Génesis kapítulo dos, Génesis kapítulo dos, versíkulo diesinku te ku dieshete, pa nos mira algu interesante. Génesis kapítulo dos, versíkulo diesinku te ku dieshete. Mi ruman por lesa pa mi? I e ta bisa asina aki, E ora ei Señor Dios a kohe e hòmber i a pon'é den e hòfi di Eden pa kultiv'é i kuid'é. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Nos ta mira ei, di rumannan, nos ta mira kinan ku Dios, wak, Dios ta maravioso. Wak, Dios a bisa nan, Bosnan por kome di tur palu ku tin den òf. Enton mi ta maginá bo don, mi ta maginá mi un kantidat enorme di palu tabata tin den e hòfi ei, Eden den su perfekshon. Nan tabata tin mag di kome di tur palu ménos di uno, esun di konosementu di bon i malu. Ku otro palabra, mi ke bisa bo awe tardi ku Adam i Eva no tabatin nesesidat di nada. Nan tabata tin tur kos, solamente nan no mester a kome for di e palu ei, e palu di konosementu di bon i malu. Awor nos ta bai den Génesis kapítulo tres. Génesis kapítulo tres, mi ta pidi ruman yuda mi atrobe. Génesis kapítulo tres, versíkulo unu te ku shete. Génesis kapítulo tres, versíkulo unu te ku shete. Ke ta bisa? E promé piká. Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? Wak un ratu. Bo a mira ke di astuto. Di bèrdat Dios a bisa, Bo no tin mag di kome di ningun palu di hòfi? Dios no bisa koe. Dios di, Boso por kome for di tur palu ménos un. Mi rumannan, e kosnan aki mi ta trese nan pa nos por mira ku ta mesun forma, modus operandes, diabel ta traha awe. Esaki ta e promé sermon di inmortalidat ku a bini riba e mundu. Sigui resa pa mi, ruman. I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di e fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kom'é. I el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné i el a kome. E ora ei wowo di nan tur dos a habri i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. Amen. Pabia di nos ta bira kinan Dios di ku boso kome for di e palu ei boso ta muri, pero. Satanas ta bisa, Si boso kome, boso no ta muri. E promé sermon di inmortalidat. Ha? Mi rumannan, ta interesante pa nos nota, spiritu profesia ta bisa nos no, ku Dios a atvertí Adam i Eva di e kaida di Satanas. Ku men di Adam i Eva tabata spera un angel bunita bin nan dilanti, pero a bin un kolebra. Bo a mira kon astuto e ta? Ha? El a bini, el a usa e kolebra, papia den e kolebra pa sedusí Eva i asina aki laga Eva duna Adam tambe p'e por kome. Mi rumannan, wak, no argumentá ku diabel no. No argumentá ku diabel, pasobra bo no por kuné. Nos ta sernan mortal. Nos no tin poder, nos no tin forsa den nos mes pa bo bai nun guera ku Satanas. Si no ta pa Hesus. Nos ta bai mir'é un bes aki. Ke mendi nos ta mira kinanan un punto sumamente interesante, Adam ku Eva tabata spera un angel, pero un kolebra a bin. Ke mendi pa bo mira kon astuto e enemigu ta. Ban ku mi un ratu den Yòb. Nos ta bai kana den e jornada spiritual aki awe. Ban ku mi den Yòb. Yòb kapítulo unu. Mi ta bai lesa versíkulo seis te ku diesdos. Yòb kapítulo unu. Yòb kapítulo unu. Versíkulo, mi ta bai lesa versíkulo seis te ku diesdos. I bo mira trobe unda Satanas ta. Ha? E creencia cu tin cu Satanas ta den fierno ei awe e tin cu sali for di nos mente pasobra e Palabra di Dios ta bisa otro un cos. Job capitulo uno versiculo seis te cu diesdos ta bisa nos, Awor a yega un dia cu e yu hombernan di Dios a bin pa presenta nan mes dilanti di Señor i Satanas tambe a bin den nan. E yu hòmbernan aki di Dios ta representá e angelnan. E angelnan di Dios den un reunion ku Dios i Satanas tambe a bin. I Señor a bisa Satanas na versíkulo shete, For di unda bo ta bin? Skucha bon kiko e ta bisa bo. Dios ta bis'é, Dios ta puntr'é, For di unda bo ta bin? Anto e ora ei Satanas a kontestá Señor i a bisa, For di bai bin riba tera i di kana pa riba pa bou den dje. Bo a mir'é? Ke men awe mi ke pa bo komprondé ku Satanas ta den fièrnu. E ta riba tera kanando pa riba pa bou den dje pa buska hende pa hasi daño. Nos ta bai mira un bèki tambe. E versíkulo ta sigui bisa nos, I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Yòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera. Un hende, skucha bon di Dios ta bisa bo, perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Rumannan, e kualidatnan aki nos tambe mester tin awendia. Hendenan perfekto. Nta mi ta bisa, Beibel ta bisa, Yòb tabata perfekto, rekto, e tabata teme Dios i e E tabata apartá su mes for di maldat. Ta bon pa nos komprendé tambe e motibu dikon e tregua aki ku tabata tin entre Dios i Satanas. Wak, Dios ker a broma ku Yòb. Dios ker a mustra Yòb ku tin un hòmber ku por para fiel te na morto. Mi rumannan, e pregunta ta awe tardi, Dios por broma ku bo? Kon bo bida ta? Dios por broma ku bo, bisa Satanas, Mira mi sirbidó aki, un hòmber perfekto, rekto i fiel i ku ta apartá for di maldat. Dios por bisa e kos aki di bo awe tardi? E ta sigui bisa nos. E ora ei, na versíkulo nuebe, Satanas a kontestá Señor, Ta por nada Yòb ta teme Dios? Bo no a traha un trankera rond di dje, rond di su kas i rond di tur loke tin na tur banda? Bo a bendishoná e trabou di su man i su propiedatnan a oumentá den e tera. Mi rumannan, den e versíkulo dies nos ta mira tres área kaminda Satanas ta ataká hende. E ta ataká bo kas, esta bo famia, e ta ataká bo propiedat i e ta ataká bo mes. Nos ta bai mira un beki. Anto, ta dor ku Yòb tabata un hòmber perfekto i rekto. i ku tabata apartá su mes for di maldat, Dios por a buta e trankera ei rondó di dje. Mi ke pa bo komprondé awe tardi ku si ami i abo ta kana den desobedensia, ta bira difísil pa Dios por buta e angelnan protehá nos. Mi rumannan, tene kidou ki nos ta hasi. Si Dios no permití su angelnan protehá nos, e angelnan aki ta devorá nos, destruí nos, pasobra ta esei ta nan mishon. No tin nada bon den nan. Versíkulo diesunu ta sigui bisa, Ma saka bo man awor, i mishi ku tur loke tin, bo a mira wak ke ta bisa? Bo a mira kon Satanas ta? Saka bo man i mishi ku tur loke tin, siguramente e lo maldishoná bo den bo kara. Bo mira ke ta bai pa buska un chèns pa hasi daño. Versíkulo diesdos, E ora ei Señor a bisa Satanas, Ata tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone man riba dje. Asina Satanas a bai for di su bai for di presensia di Señor. Bo a mira e mes ora. Pero kiko ke men di ora ku Señor a bisa, Ata tur loke e tin ta den bo poder, solamente no pone bo man riba dje? Ke men di e tabata tin akseso na su propiedatnan, na su famia, pero no riba su mes. Si no tabata pa Dios, e angelnan malbado aki lo a mata nos, mi ruman. Ke men di e por a hasi tur e kosnan ei, pero sin mishi ku Job mes. Anto, si nos lesa versíkulo diestres, mi ta bai les'e pa nos gana un tiki tempu, versíkulo diestres bin abou, bo ta mira kon Diabel a ataká Jòb su propiedatnan, destruí su propiedatnan, mata su yunan, laga Jòb na bida. Pero interesante ta, versíkulo bintidos ta bisa nos algu importante di Jòb kapítulo un. Den tur esaki, Jòb no a peka ni e no a kulpa Dios. Tremendo aktitut! Mi rumannan stimá, e aktitut aki ami i abo mester tin awe ora nos ta haña nos ku atakenan. Pasobra e enemigu ta ataká tur hende. Nos ta indispensabel. Solamente nos por para firme kontra dje dor di Hesus. No? Anto, E ta importante pa nos nota algu mas den Job. Nos ta bai un ratu den Job kapítulo dos. Nos ta bai wak Job su di dos prueba. Job kapítulo dos, mi ruman por lesa pa mi versíkulo unu te ku shete? Job kapítulo dos, versíkulo unu te ku shete. E ta bisa asina aki, A yega un otro dia ku e yu hòmbernan di Dios a bin pa presentá nan mes dilanti di señor, i Satanas tambe a bin den nan a bin den nan pa presentá su mes dilanti di señor. I señor a bisa Satanas, For di unda bo ta bin? I Satanas a kontestá señor i a bisa, For di bai bin riba tera i di kana pariba pabou den dje. Wak un ratu, nos a mira e kos atrobe. E ta bisa, Atrobe ta bolbe bisa mesun bos, For di kana, for di bai bin riba tera i di kana pariba pabou den dje. No lubida e kos ei, mi ruman. Mi ta bolbe ripitié pa bo komprondé mi awe-tardi. Diabel no ta den fièrnu. Diabel ta riba tera, mi rumannan, kanando pa riba pa bou buskando hende pa devorá. Mi ruman por sigui resa pa mi? I Señor a bisa Satanas, Bo a konsiderá mi sirbidó Jòb? Pasobra no tin ningun hende manera e riba tera, un hòmber perfekto i rekto, ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. I ainda e ta mantené su integridat maske ku bo a pone mi kontra dje pa ruin'é sin motibu. I Satanas a kontestá Señor i a bisa, Kueru pa kueru! Sí, tur loke un hende tin e lo duna pa su bida. Ma saka bo man awor i mishi ku su wesu i ku su karni, e lo maldishoná bo den bo kara. Asina Señor a bisa Satanas, Mira, e ta den bo poder, solamente spar su bida. E ora ei Satanas a sali bai for di e presensia di Señor i a suta Jòb ku blufein ku ta hasi masha doló, for di su plant'i pia te na su korona di kabes. Amen. Nos a mira atrobe, mi rumannan. Ke men di Mi ta gosta e parti atrobe kaminda Dios ta bisa, Bo a mira mi sirbidó Jòb? Un hòmber perfekto i rekto ku ta teme Dios i ku ta apartá su mes for di maldat. Nos ta personanan asina aki awe, mi rumannan. Mi rumannan, ta e tipo di personanan aki Dios por protehá for di e angelnan malbado, i no esei so, ta e tipo di personanan aki por heredá Reino di shelu. Si bo no tin aktitut aki, bo no por drenta Reino di shelu. Interesante pa mira, ha, manera Dios a bis'é mesora, versíkulo shete ta bisa bo, el a sali bai mesora. I kila ta el a ataká Yòb. Mesora, bo mira ei? No lubidá, na Yòb kapítulo unu, versíkulo dies, lo menshoná e tres áreanan kaminda Satanas ta ataká nos. I ora nos wak e Yòb kapítulo unu, versíkulo seis te ku 20, nos ta mira ku el a ataká Yòb den dos área, kual ta su propiedatnan i el a mata su yunan. Anto awe ta bai pa Yòb mes. Nos a mira ei? E ta bai pa Yòb mes. Pero Dios ta bis'é algu. Mira, e ta den su poder solamente spar su bida. Esaki ta nifiká ku Dios no ta permitié mat'é, pasobra si e por a mat'é, el a mat'é. Te enemigu aki ami ku bo tin ke ber kuné awendia den 2025 bai ariba. Mi rumannan, anto interesante pa nos nota, na versíkulo nuebe ta bisa algu importante. E ora ei, Yòb su esposa bis'é, Ainda bo ta mantené bo integridat? Maldishoná Dios i muri. Bo ta imaginá bo koe e persona, e ser ku mas, n'e momentu mas pisá di bo bida, bo tin mester di dje pa bin ku e palabranan aki. Diabel a instigá e muhé aki pa papia e palabranan ei. Ha? Mi rumannan, ta p'esei ta interesante, mi tin ku tòch e pida aki promé ku mi sigui. Ora bo ta skohe pareha, wak bon ta ken bo ta skohe. Wak ta e muhé òf e hòmber ei ta stima Dios. Si e muhé òf e hòmber ei no ta stima Dios, bo tin problema. Ha? Diabel ta us'é pa ataká bo di un forma inkreibel. Ora ei, mi rumannan, nos ta sigui e motibu. Wak, ta interesante pa nos nota, pasobra e, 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 e kos ke bin dilanti dos bia, nos ta mir'é, ora Dios a puntr'é, For di unda bo a sali? E di, For di bai bin pariba pabou den tera i ti kana pariba pabou den dje. Anto, e pregunta ta bin, um, Ta kiko Satanas ta hasi riba tera, bai bin riba tera di kana pariba pabou den dje? Kiko e ta pensa kuné anto? Ban wak esaki den un Pedro kapítulo sinku versíkulo ocho. Mi ruman por les'é pa mi, un Pedro kapítulo sinku versíkulo ocho. Nos ta bin mira ta kiko e hòmber aki ta kana pariba pabou den tera ta bai bin ta hasi. E ta bisa asina aki, Sea sobrio, sea alerta. Boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Ta mira ei, bo sa, bo sa ora, ora un leon ta gruña buska su prooi pa devorá, no ta mat'é ta mat'é. Ke men di, ke men di Pedro kinan ta usa ekspreshon aki pa nos komprondé kon Satanas ta operá. Ke men di Satanas ta buska nos pa mata mes. Mi ta bolbe bisa atrobe, si no tabata pa Dios, e enemigu aki lo a mata nos tur. Mi rumannan, anto ta bon pa nos komprondé ku nos no por kontra di Satanas. Nos tin mester un poder fuera di nos pa por resistí e enemigu i enfrentá su engañonan. Ban wak esaki. Bin ku mi den Daniel kapítulo dies, pa nos mira algu importante atrobe. Mi ruman por esei pa mi Daniel kapítulo dies, versíkulo diesdos i diestres. Daniel kapítulo dies, versíkulo diesdos i diestres. E ta bisa asina aki, E ora ei el a bisa mi, No tene miedu, Daniel, pasobra for di e promé dia ku bo a pone bo kurason pa komprondé esaki i pa umiyá bo mes dilanti di bo Dios, bo palabranan a wòrdu tendí i mi a bin komo kontesta riba bo palabranan. Ma e prens di e reino di Persia tabata stroba mi 21 dia largu, I mira, mi, Miguel, un di e prensnan prinsipal, a bin yuda mi, pasobra mi a keda ayanan serka e reinan di Persia. Ta mira ei, Miguel atrobe. Wak, pa bo mira ki men di wak, un angel, un angel den tur su poder, brindando kontra Satanas, Hesus mester a bin bin yud'é. Asina aki e por hiba e kontesta di orashon na Daniel. Mi rumannan, ta bon pa nos analisá te ora, ora ku nos orashonnan no ta yega mesora, por ta te enemigu tambe ta bringando pa stroba nos orashonnan di yega. Interesante pa nos nota. Mi rumannan, nos tin mester di Hesus den nos bida. Mi ta bolbe ripití e kos aki. Pafó di Hesus nos no tin protekshon kontra di Satanas. Nos no por kontra dje. Nos ta proinan fásil kontra dje. Mi rumannan stimá, i ta bon pa nos komprondé, mi ruman, wak, Satanas ta disfrasá su mes komo angel di lus. Ban les'e, Dos Korintio kapítulo diesun, versíkulo dieskuater. Dos Korintio diesun, kapítulo diesun, versíkulo dieskuater. Un teksto sumamente interesante. I no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. Nos a mir'é, mi rumannan. No lubidá, Adam ku Eva a spera un angel di lus, pero a bin un kolebra a bin papia. E cosa mester ta un pensamentu ku nos tin ku keda den nos mente pa nos mira kon astuto enemigu ta i si nos no encomendá nos bida na Dios, permití Dios guia nos, permití Hesus guia nos, konsultá ku Hesus tur momentu, nos ta bira presa fásil di e enemigu. Mi rumannan, mi ke pa bo komprondé algu interesante awe tardi. Wak, e angelnan aki tin poder pa presentá nan mes den forma di bo ser kerí ku amor. Otro okashon lo mi papia dje koe den estado di e mortonan. E angelnan aki tin poder pa hasi koe. Un biaha tabatin un mama adventista ku su yu a muri. Anto Su yu a muri, su yu ta ongeveer un shete aña, mucho mas o menos, dje pareu ei. Anto e kos a duele e mama masha tantu mes. Anto un dia e mama tabata laba paña. E mama tabata laba paña, el a mira su yu ta bin. A lubida su yu a muri. El a mira su yu ta bin meskos, mes, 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 idéntiko. E yu a bin, e yu a subi riba su pia, bis'é, Mama, mi t'ei. E señora ta konta ku el a sinti e yu riba su pia, sinti e mannan di e yu, pero n'e momentu ei e spiritu di Dios a bin i a bis'é, Kòrda ku e morto no sa nada. Anto e ora ei e señora a bisa, Bai for di mi, Satanas! E mucha disparsé. Mi ruman, e kosnan aki ta real. Nos ta kere ta wega e kos aki ta. Den fin di tempu nos ta bin mira e kosnan aki sosodé masha tantu mes. M'a bisa, hopi predikador no ta prediká e kosnan aki. No ta alertá hende riba e kosnan aki, e forma ku diabel ta traha i e ta funshoná. Ban ku mi den un Samuel, mi ta bai lesa e teksto aki pa nos mira kon diabel por bin den forma di un hende ku a muri. Un Samuel. Sí, un Samuel capítulo 28. Nos ta bai den un Samuel capítulo 28. Ora bo lesa e título ariba, ta bisa bo Saul a consultá cu un montadó. Pero no lubida, Saul tabata un scogí di Dios. Atrobe, e no a obedecé Dios. Mi ruman, no lubida e palabra ei. Obedencia na Dios ta sumamente importante pa Dios por protehá nos for di e angelnan malu aki. I e no a Kon ta bisa e no a obedesé Dios? Un Samuel capítulo 28, mi ta bai lesa di versículo shete, mi ta bai lesa versículo shete te ku diesnuebe pa nos mira algu importante. E ora ei Saul a bisa su sirbidónan, Buska pa mi un muhé ku ta montadó pa mi bai serka dje i konsultá kuné. Anto bo ta puntra bo mes, Ke a pasa aki? Un hòmber ku ta wardadó di Sabat, un hòmber ku tabata warda Dios su lei, un hòmber ku tabata kana segun boluntat di Dios, un hòmber ku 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 Dios a bisa e ta un skohí. Pero ke el a hasi? El a desviá for di e kamindanan di Dios. E no a obedesé Dios. El a brua asina tantu te ku el a bai konsultá un montadó. Mi rumannan, ami i abo tambe, no? Ora nos separá for di Hesus, no? Bia pasá, e último mensahe ku mi a prediká, mi a bisa ku si ami ku bo nos alehá for di Hesus, ta mesun bida bieu ku nos ta biba te koe nos ta bai biba bèk. E versíkulo ta bisa nos, E ora ei Saul a bisa su sirbidónan, Buska pa mi un muhé ku ta montadó, pa mi bai serka dje i konsultá kuné. I su sirbidónan a bis'é, Mira, na Endor tin un muhé ku ta montadó. I e ora ei Saul a disfrasá, bo a mira ei, el a disfrasá, bon, pasobra nos ta bin mira un beki, te mes a manda mata ke men di kuri ku tur e montadó i spiritistanan. Temporada ku e tabata kana den kaminda di Dios. E ora ei Saul a disfrasá su mes dor di bisti otro paña i a bai e ku dos hòmber huntu kuné, i anochi nan a yega serka e muhé, i Saul a bis'é, Pa fabor, invoká un spiritu pa mi, i lanta pa mi esun ku mi menta bo su nòmber. Bo a mira kon leu e hòmber ke bai? Masha leu mes e hòmber ke bai. Lubidá riba e palabra di Dios mes. Versíkulo nuebe, Ma e muhé bis'é, Mira, bo mes sa kiko Saul a hasi, kon el a kòrta tur esnan ku ta montadó i spiritista kita for di e tera. Pakiko anto bo ta pone un trampa pa mi bida pa kousa mi morto? Anto Saul a hur'é pa señor, bisando, Manera señor ta biba, lo bo no bin ningu, lo no bin ningun kastigu riba e riba bo pa e kos aki. E ora ei e muhé bis'é, Ken mi mester lanta pa bo? I el a bisa, Lanta Samuel pa mi. Ora ku e muhé a mira Samuel, el a dal un gritu duru, i e muhé a papia ku Saul, bisando, Pakiko bo gaña mi? Mi mes ta Saul. Wak, ta bisa bo, e spiritu malu ei mes ta bis'é ku e hòmber ta Saul. Versíkulo diestres, I rei a bis'é, No tene miedu, ma kiko bo ta mira? I e muhé a bisa Saul, Mi ta mira un ser divino ta sali for di tera. No lubidá, Samuel a muri. Esei ta e punto importante. Nos ta mira un bes aki tambe. Samuel a muri. I e muhé a bisa Saul, Mi ta mira un ser divino ta sali for di tera. I Saul a bis'é, Kon su figura ta? I e muhé a bis'é, Un hòmber bieu ta sali bin ariba ku un mantel na su kurpa. I Saul a komprondé ku tabata Samuel, pero tabata Samuel en realidat. I el a tira su kurpa abou i a bùig ku su kara te na suela. Bo a mira ei ku e hòmber aki a adorá Satanas, bùig ku su kara te na suela pa Satanas. E ora ei Samuel a bisa Saul, Pakiko bo a molestiá mi dor di hasi mi bin? I Saul a kontest'é, Mi ta den gran angustia, pasobra e filisteonan ta hasi guera kontra mi, i Dios a bai for di mi i no ta kontestá mi mas, ni pa medio di profeta, ni pa medio di soño, p'esei mi a yama bo pa bo laga mi sa kiko mi mester hasi. I Samuel a bisa, Pakiko bo ta puntra mi anto, siendo ku Señor a bai for di bo i a bira bo atversario? Wak, diabel ta sa tur e kosnan. Diabel ta sa ku Señor a bandon'é. Diabel tabata ta ku Dios no ta kuné mas. Versíkulo dieshete ta bisa nos, I Señor a hasi manera el a papia pa medio di mi. Pasobra Señor a sker e reino ku te for di man i a dun'é na bo próhimonan na vid. Diabel tabata sa tur e kosnan ei. No lubidá, diabel ta presentá den forma di angel di lus. E ser ku tabata papiando ku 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 Saul aki no ta Samuel, ta Satanas disfrasá na Samuel. Manera mi a bisa awor, Satanas tin poder pa bin den forma di bo hende morto, papia meskos, ha, hasi tur e kosnan meskos i aktua idéntiko na bo ser kerí. Anto versíkulo diesocho ta bis'é, Komo ku bo no a obedesé Señor, ha, bo mira e diabel tabata sa kela, ke men diabel mes a indusié pa desobedesé Señor, anto awor ta bin bis'é, Komo ku bo no a obedesé Señor i no a ehekutá su rabia ardiente kontra Amalek, p'esei Señor a hasi e kos aki ku bo awe. Ademas, Señor lo entregá Israel tambe huntu ku bo den man di e filisteonan. P'esei mañan abo i bo yu hòmbernan lo ta huntu ku mi. Tambe Señor lo entregá e ehérsito di Israel den man di e filisteonan. Diabel tabata sa tur e kosnan ei. Di rumannan stimá. Mi ke pa bo ban ku mi rápidamente dikon mi ta bisa bo ku no ta Samuel tabata papia, pa nos komprondé mi awe tardi. Eklesiastés, mi ruman, lesa pa mi Eklesiastés kapítulo nuebe, versíkulo sinku i seis. Eklesiastés kapítulo nuebe, versíkulonan sinku i seis. I e ta bisa, Pasobra e bibunan sa ku nan lo muri, ma e mortonan no sa nada, ni nan no tin rekompensa mas, pasobra ningun hende no ta kòrda mas riba nan. Di bèrdat nan amor, nan odio i nan zelo a a peresé kaba, i nan lo no tin parti mas den tur loke ta wòrdu hasí bou di solo. Mira ei, Palabra di Dios. E Palabra ta bisa. Ta p'esei nos tin ku atené nos mes na e Palabra. E Palabra di Dios ta bisa nos ku e bibunan sa ku nan lo muri, ma e mortonan no sa nada. Samuel ta drumí, wardando e binida di Hesus p'e lanta. Ke men di e ser ku a paresé na Saul aki tabata Satanas, kende tin poder pa bini den forma di bo ser kerí morto. Mi ruman, anto e kosnan aki ta hopi serio. Den pasado ami tabata un hòmber ku mi tabata mantené un kurá limpi di un un montadó, un spiritista. Mi tabata drumi nan mes di ora. Mi wak, no no ta wega mi ruman. Manifestacionnan diabóliko serio. Hende milionario ta bin serka dje, hendenan ku sèn. Anto tabata tin diferente manifestacionnan, ta tin bianan cu nan ta drenta misterio. Anto ora nan drenta misterio, nan ta consulta e spiritu malu, bo ta tende e spiritu ke ben di e bos di e hende cu a muri, mescos, mescos, papiando atraves di e homber. Mescos cu a sosode den e Bijbel. Bo mira con palabra di Dios ta berdad? Mi ruman, kidou cu e manifestacionnan aki. Diabel no ta hasi wega. Awendia tin diferente wega, video gamenan, peliculanan cu ta promove spiritismo. No lubida cu spiritismo ta un di cosnan cu ta bay prevalece den e ultimo dianan. Pero nos tin cu cuida nos mes for di e cosnan aki. Bin cu mi den Lucas capitulo 22. Mi ruman ta lesa pa mi Lucas capitulo 22 versiculo 31 y 32. Lucas 22. Lucas capítulo 22, versículo 31 y 32. E ta bisa, Simon, Simon, mira, Satanas a pidi pèrmit pa sefta boso manera trigo, ma ami a hasi orashon pa bo, pa bo fe no faya, i abo, una bes ku bo a kombertí, fortalesé bo rumannan. Bo sa mira atrobe? Satanas a pidi permit pa sefta boso manera trigo. Pero Hesus a hasi orashon pa mi abo. Danki na Hesus, mi rumannan. Hesus ta bon. Ta p'esei nos tin ku enkomendá nos bida tur dia den man di Hesus. Biba den e presensia di Dios. Obedesé Dios, pa asina ku nos por tin siguridat di e protekshon aki. Mi rumannan, historia ta konta nos di un suseso. Den suseso aki bo ta mira ku diabel no ta hasi wega. Mi ta bai konta e historia di Sharon Lee Halstead, Deborah Halstead, ku ta su ruman, i nan yu Leo Halstead, i David, David, i Lynn Green i nan yu Nathaniel Green. E seis personanan aki tabata Adventistanan di Shete Dia i nan tabata kongregá na e iglesia di Oregon na Merka. Anto nan tabata bai iglesia pero nan tabata reuní na kas. Anto den reunion dado momentu David i Lynn Green a bin bisa den reunion ku Dios a duna nan poder pa por komuniká ku angelnan. Anto, nan tabata ta den reunionnan, nan tabata studia Beibel na promé lugá, nan tabata studia spiritu profesia, pero tiki tiki e kosnan a bai. Anto, David i Lynn tabata e kabesantenan di e grupo. Anto Sharon, Lee Halstead, Deborah Halstead i Leo Halstead tabatin algun ruman mas ku tabata bin. Den un momento e kos a bira asina erg ku angelnan tabata paresé na nan. E historia ku mi ta konta aki bo ta klik YouTube, klik Sharon Lee Halstead, bo ta mir'é e biografia di e historia aki. Anto dado momento e angelnan tabata paresé na nan di un forma masha inosente. Pero segun tempu a bai, e angelnan aki a kuminsá bisa Sharon Halstead ku Deborah Halstead ku nan mester kuminsá hòrta den lugánan kibra hendenan su propiedat, hendenan ku nan ta yama nan den hulandes, mi sa kua palabra ta na papiamentu, nan tabata bisa nan ta getotaliseerd, ke men ku otro palabra nan no tabata digno di Dios. Anto, bosnan mester destruí nan. Ba mira, nan a kuminsá. Masha santu mes, masha bon angelnan a kuminsá papia ku nan, despues nan a bai den e direkshon. Anto nan tabata hòrta anochi den lugánan, anto ora nan bai wak kámara, nan no tabata mira nan. Ke men e angelnan aki tabata protehá nan pa hasi maldat, pasobra esei tambe tin angelnan malbado aki. Anto mi ruman, e kosnan aki a sigui bai leu, e kosnan aki a bai sigui bai leu, i e suseso aki tabata den añanan diesnuebe ochenta, pero na aña diesnuebe ochenta i ocho el a kulminá di forma fatal. Pasobra e angelnan aki a bisa, tabata paresé bisa Sharon i Lee Halstead, anto nan tabata paresé na e yu mas chikí Leo Halstead, anto Leo tabata bisa nan kiko nan tin ku hasi, ke angelnan ta bisa nan kiko nan tin ku hasi. Anto dado momentu e angel a bisa nan ku nan tin ku mata David i Lynn Green ku nan yu Nathaniel Green, nan mester mata e famia ei. No lubida, hende aki tur tabata adventista. Anto riba un dia, un dia fatal na aña diesnuebe ochenta i ocho, Sharon Lee tabata tin un arma, el a tira David, el a tira Lynn Green i Nathaniel Green. Lynn Green ku ta e E muhé di e famia a muri. Nataniel a keda paralisá den rolstoel ke men por a kana mas. David tambe a haña bala pero e no a muri. El a mata ku otro palabra ora ku el a tira David, Lin i Nataniel, Lin a muri. Anto despues e angel a bis'é, Bo tin ku mata e hòmber ku ta kuida e granja, ke men ku ta kuida kaminda e baka ku esakinan ta. Anto Sharon Lee a bai i el a mata e hòmber aki. Ki men Sharon Lee, un adventista di shete dia, pa dor di e reunion aki ku angelnan tabata paresé na nan, a mata Lynn Green i a mata e hòmber ku ta kria e bakanan. Anto, e mucha ki ta bisa ta ora ku e ta den prizòn el a bin bei. A mira ei, diabel tin poder pa hipnotisá bo tambe, laga bo hasi loke ku e ke. Ora el a bin bei. Anto, e historia aki bo ta hañ'é tambe den e buki di Roger Morneau. Mi sa ta un buki hopi bieu, si tin hendenan ku konosé, adventistanan konosé. Roger Morneau tabata un spiritista, anto el a kombertí na adventista. Anto, e hòmber ki tin eksperensia grandi ku nan pasobra diabelnan tabata paresé na dje papia kuné, angelnan malbado den pasado, pero ora ku el a disidí di entregá su bida na Hesus, tur manera e angelnan ke buska pa mat'é. E persona aki a muri kaba, pero na un otro okashon, den un otro tema lo mi por papia un tiki mas tantu di dje. Pero mi rumannan, nos a mira kon leu Satanas por hiba nos. No hasi wega ku e angelnan aki. So nan no ta hasi wega ku bo. Diabel no ta amigu ni ni e angelnan ku ta huntu kuné. Mi ke bai lesa un sita den e buki di Gran Konflikto. Ta un buki ku nan ta partiendo rònt Kòrsou. Mi ta rekomendá mi rumannan ku no tine, buska pa tine i studia e buki aki. Den e buki aki e ta menshoná bo trampanan di Satanas, diferente kos kon Satanas ta operá. Pero mi ta bai lesa un sita den E Gran Konflikto, página 442, ku ta bisa asina aki. Mi ta bisa, skucha bon e sita aki. E Gran E Gran Konflikto, página 442, e ta bisa, Nos ta sigurá nos kasnan kuidadosamente ku rendu i kandal pa protehá nos propiedatnan i nos bida for di hendenan malbado. Pero masha poko nos ta pensa riba angelnan malu ku ta ku konstantemente ta trata pa haña akseso na nos. Nos a skucha bon? Mi ta bolbe ripití e parti aki. Nos ta sigurá nos kasnan kuidadosamente ku rendu i kandal pa protegé nos propiedatnan i nos bida for di hendenan malbado. Pero masha poko nos ta pensa riba angelnan malu ku konstantemente ta trata pa haña akseso na nos. I kontra kende su atakenan, skucha bon awor, nos no tin ku nos propio forsa niun método di defensa. Nos no por hasi nada kontra e angelnan aki, mi rumannan. Hesus por bringa e bataya pa nos. No lubidá, e angel den Daniel ku tabata ta bin pa duna Daniel e kontesta di orashon, ta Miguel mester a bin bin yud'é. E ta sigui bisa, Nos no tin niun método di defensa. Anto wak e ta bisa awor, Si permití esaki. Esaki, esta e angelnan, nan por distraé nos mente, krea desòrdu i tormentá nos kurpa, destruí nos propiedat i nos bida. Bo a mira ei? M'a kaba lesa awor den Jòb. Nan úniko plaser, skucha bon awor, nan úniko plaser ta den miseria i destrukshon. Teribel ta e kondishon di esnan ku ta resistí e eksigensianan divino i entregá na Satanas su tentashonnan. Te ora Dios entregá nan na e kontròl di e spiritunan malu. Pero esnan ku ta sigui Kristu, aleluya, semper ta sigurá bou di su protekshon. Angelnan ku ta sobresalí den poder ta mandá for di shelu pa protehá nan. E malbado no por traspasá e vanguardia ku Dios a pone riba su pueblo. Amèn. Mi rumannan, solamente ku Hesus nos por vense angelnan. Mi por konta bo hopi di e angelnan aki pasobra mi sa di hopi den mi bida di pasado. Mi tabata hopi den nan manifestashon. Pero Dios a liberá mi. Amèn. Finalmente mi ke lesa Romano kapítulo dieseis. Mi ta pidi mi ruman ku por les'é. Romano kapítulo dieseis, versíkulo 20. I e Dios di pas pronto lo plecha Satanas bou di boso pia. E grasia di nos Señor Hesus sea ku boso. Amen. Esaki ta e tèst final ku mi ke laga pa bo awe. Dios pronto lo trapa Satanas bou di su pia. Mi ke bisa bo ku pronto Satanas ta bai wòrdu destruí. E tempu ta serka, mi rumannan. Anto esei e kontento nos Ta hasi wega ke bo aki. Diabel si ta hasi wega, pasobra e sa ku su tempu ta serka. Pronto Dios ta bai destruié. Anto no lubidá dikon a kuminsá ku Revelashon 12, pa nos mira ku for di e komienso ya kaba Hesus a sali vensedor. Rumannan, nunka diabel a gana un bataya kontra Hesus. I den final lo e no gana tampoko. Ta p'esei nos ta lesa e ultimo tèks, ku Dios pronto lo plecha Satanas bou di boso pia. Ku Dios por bendishoná nos. I promé ku nos terminá mi ke hasi un palabra di orashon pa Dios yuda nos. Tata Santu, Tata di amor, awe nochi nos ta bini den bo presensia pa alabá i glorifiká bo nòmber i yama bo danki. Danki Tata Santu pa bo palabra. Danki pa e forma kon bo a guia e estudio aki. Danki Señor Dios pa e forma maraviyoso ku abo ta obra den nos bida. Danki pa e forma ku bo a protehá nos for di e angelnan aki. Yuda nos, Señor, pa nos por kana den e kaminda di obedensia, pa nos por ta manera Yòb, perfekto, rekto i apartá for di maldat. Di e forma aki nos por tin seguridat, Señor Dios, ku abo ta protehá nos i bo ta buta un trankera rondó di nos, rondó di nos kas, nos famia i rondó di nos propiedatnan. Danki, Tata, pa tur kos. I ku e mensahe aki por haña lugá den kurason di kada un awe nochi, nos ta roga bo i nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen.